Hey guys, jotono phung kaham, haino kwtal borokno jotono lamsogo nok bahai tong paikha kai kaham no hinwi. Ang hinkhe to kaham no, tamo male tak kaisa hinkhe himo blouse rok kisa subui tongo hinwi vlog rok riya chaya wngkha hai. Omo hinkhe buini biya naijaknai blouse rok do amchari. Hinkhe ta hinkhe besir bak imtwi hai rini blouse mang choli tei lace lagaijak besir bak golden ni. Hinkhe omo hinkhe tin khan khajaknai khe twi rwkha. Hinkhe abo supai se hinkhe ang tak tei kaisa kosom bo supjaknai thang khe abo supai kha khe kosom no phat phat supkha tang khe raman rok hinkhe to phunukliya. Hinkhe bo hinkhe yang joto supaijak tei sudu yaktuk lagaijaknai yang tola phaising thebwi supjaknai song tahano. Tei paikha bo hinkhe ukuluk twi buduk gwnang cross stitch hinkhe supai kha hinkhe phunuknai tamo male paina to naijakno hinkhe tei se supai kha hinkhe nokno pura kaham khe phunuk sinai ta. Jari kisa tisa hinkhe ta hinkhe supai kha, supaina jari nokno phunukna hinwi kisa video khlai tong ta hinkhe bo hinkhe kisa naithok sokha kuphur silai kisa nalo naithok kha. Bui naithok je phano ang kisa naithok jak tano. Hinkhe bo hinkhe bi gola khlai besi bwskang kisa kolok khe rwjak tahano. Hinkhe chikon sa borok bo kisa chikon bwla jari size bo kisa chikon khe supjak. Hinkhe ukuluk hinkhe tei hi bo budukno hinkhe ang thik khe rwjakya do. Bo hinkhe cross kris khe khlaijak hinkhe ang hinkhe hai loose jemon matang soramani amchari hai wngjak ta. Hinkhe yaktuk rok to joto digini lace lagai paijak, buduk hinkhe bo yang tinta rwkha tai rwliya. Tamo male o leng sokha tini sapung supte supte. Hinkhe bo hinkhe horni video do, hinkhe horo hinkhe tei kaisa blue colour ni obo hinkhe ma supkha, bo hinkhe chini nokni no do, chini nokni bachai bana supmani. Hinkhe bo hinkhe yaktugo lace kainwi rwdi hinkhe phat phat ni yaktugo lace kainwi rwkha, bo hinkhe biya naina bagwi. Hinkhe borok hinkhe lace kainwi khe thepai rwkha, yang bising lotkon bo kisa kotor khaina kainwi khe ri rwkha. Tei besi kwbang rwliya o de leng sukha ri blouse supte supte tak tei kaisa supjaknai to tongkho. Next day. Hello guys, jotono phung kaham. Haino kwtal borokno joto lamsogo bahai tong paikha kai kaham no hinwi. Hinkhe ang bo to hinkhe kaham no, tamo male koyek din kisa ri subui tongma jari video rwjakya hinkhe. Hinkhe blouse mang kisa subui tong hinkhe kisa panda rok chai tong hai yang yang. Amchari video rwjakya. Hinkhe tangkha parcel phaijak. Hinkhe ang khulok bai paijak do. Hinkhe nono kisa phunukgana ani digi twma sok paijak. Kaisa hinkhe Flipkart ni tei kaisa hinkhe Meesho ni do. Naitong. Iko. Bo hinkhe Flipkart ni do, bo hinkhe tabuk phoya sokpaimani. Tei kaisa tong do, eboni hinkhe bisingni ri sokpailiya, betla patla ya de bai. Boni hinkhe bisingni ri sokpailiya, tei kaisa hinkhe bisingni ri tong do. Hinkhe ungkulukni design. Bono hinkhe ang kisa naithokjakha, tamo male boni kaj khlaimani kisa chikon chikon khe rwjak. Hinkhe tei kaisa hinkhe nokno phunukgana, abo hinkhe kisa kotor kotor do. Hinkhe ebo hinkhe tei kaisa mo hinkhe do ya Meesho ni. Mo hinkhe sokpaimani kisa 3-4 din wng thangjak. Hinkhe first time bo order khlaimani cancel wng thangjak chasi tei twma khaijak sokpaikha hinkhe. Ang ibo sokpailiya cancel wng thangjak hinwi tei kaisa order khlaimani. Ibo hinkhe kisa kaj kotor kotor kisa si sitra ta. Hinkhe bono hinkhe ang kisa phano naithokjakya. Boni hinkhe bisingni ri tongo. Omo hinkhe bisingni ri. Aboni hinkhe bisingni ri sokpailiya. Hinkhe khutung rok kisa khulukjagwi tongkha. Kisa kaj kisa sitra kha ta. Maharaja dress hai wng tongkha. Bono hinkhe kwbangma se ma sernai. Hinkhe ukulukni design oro. Hinkhe kainwi bisingo hinkhe mo colour naithokjak kha ta. Ni colour. Nwng bobo naithokjak kha, comment khlai sa ta. Hinkhe ang khe ibno naithokjak kha. Bo hinkhe betla raja dress hai wng tongkha ta. Naidi, imon kaj khlaiman bai, ibon kaj khlaiman bwswk naithok. Dam le kintu ibon kisa kwbang, ibo khe kisa kom, hai phansi boni kaj naithok kha. Bwswk bumul kaj naithokma khe rwjak. Bo naila hai kutung hai subui rwma hai kengti kengti hai wngpaikha. Mo hinkhe ta ang bisingni subui manna sinai ta. Titing. Hinkhe e kurti kainwi bisingno bo naithothok khe sari. Ang le to colour no betala no ongjaliya, tamo hwnmale kaj kisa khlaimani naithokliya do amjari. Omo hinkhe kaj khlaimani kisa chikon chikon khe naithogwi tongo. Kaham ma se wngjak. Tamo khe bisingni ri sokpailiya ba. Songliya ta. Ang ma subina sini kosto khe. Ta ani hinkhe teibo blouse subjanai tongo do. Tini tei kaisa blouse no subnai tongo. Ordek subpaijak tei ordek subjanai tongo. Hinkhe seler majar romjakya. Yang waisa yang waisa berai mang tongo jani jani subjak wngkha. Hinkhe guys, tini bagwi video subjak nong le balai next video. Tamo hwnmale ang tagedi kisa subui nagana. Hinkhe bo naithok kha sari ta. Tata. Hello guys. Paikha ni. Ani porikha paikha tini khaino. Amano saman si tini berainani hindi himan si. Talangya. Talangya. Bo hinkhe berainani hinwi ta ban mama song nogo. Ya ang hinkhe ribo supai kho bon tei porikha kangsa tongkho berainani so tongkho. Tamo hwnmale yang January, February, March, April. April maso hinkhe ta tai nok ma tongya. Hostel o thangsinai hostel o. Poriya poriya besi khibi wanjari hostel o ri thangsinai. No. Kapnai ya thangkhe. Nga tai masa hinkhe thujak. Anjari tak ching ching. Kuya bono phunugona.